Ссылка диэн буоллаҕына уларыйан билигин краеведческай буолан турбута простой музей быһыытынан. Онтон буоллаҕына биир тура суолбутун Ил Дархан Добрынкалаах диэн миэлниссэ оҥотторбута дии реконструкцията. Ол онтон ынырар диэн бу Чөккөөх музейа ол Парпос России Дальнем Востоке диэн экспозицияны көрдөрөр. Сахалар оруолларын бу Дальний Восток уонна Россия улаатарыгар сахалар туох оруоллаахтар көрдөрүөхтээх диэн буолбута. Ону буоллаҕына 300 сыллаах былааны киллэртэрбиппит. Онтубутун 400 сылга тиийэ тыһыынча 2 тыһыынча 32 сылга 400 сылла булаха хайра Россия холбоспута. Ол онно холбонор диэммит сылдьабыт. Ону бу Нюрин Тарасенко диэн хаҥа Андрей Владимирович диэн правительство президента кэлэн барбыт этэ. Оннуттан бу попечительский совет диэн тэрийэн, это попечительский совет председатель буолабын диэн үлэлэһэн барбыт. Онно кинилэр в основном бу объектары чөлүгэр түһэрэбит. Вот эргэрэн бүтэ тохтоту. Онно Мин ыттахпын көрөрбүнээр олох биллэр гына мөлтөөбүттэр этим. Халлаан анныар турдахтар крыша да тохтоох мэлээх. Угут тылга улаханнык хайааттара, эмсэҕэлээбиттэр. Бу булдаан бочорну ол новостнойунан баран албыта уонна бу дьыаланы пропагандада ханан дьиҥнэн кэллибит. Чөккөөҕө 100 сылга бастан бес хайысхаланан үлэлээн эрэр диэн, бу маннык дьоннор үлэлииллэр диэн, маннык объектар бааллар диэн дьону улуу оператор уонна режиссер Семен Ермолаев сиэнэ көстө. Манна Михайловна мөҕөллөр этэ. Ааһар хайылаа бардыгар чэйдэтин аатын итэр этэ дии. Аһанар диир. Уруккуттан биһи нэһилиэкпит арахсыы курдук буолар. Кэлэччи барычыга үөрэнэ алла дии. Ону Ону оҥоруохха, көрүөххэ наада. Илиэлиэххэ, атахтыахха, докумуоннарын көрүөххэ наада. Отун остуоруйалыы буллахына холобура кылгастык төгөрдөхө туох эбит. Великая Екатерина аан бастаан освоение Сибири севера тэрийбит трактата манан кэлэн ааспыт дьигинэ. Бу ыйыллыбыт сирдэринэн аастаа дии. Ол бастаан Аммана сылдьалларыгар, маттан мана сылдьалларыгар бастакы мүччэх крепостнойдор манна туолбуттар. Те бу Баар бэйэбит булу крепостнойдорун бастаан вольнай ылбыт сирдэрэ. Онтон буллаана Колыма трасса 35 сылга 35 сылга Магадаантан онно бөттүттэн хаҕаламмытыгар 70 сыла буолбут. Буолар быйыл. Колыма трасса. Баяннан кэлэр трассабыт 70 сыла. Үнүрүү биир нуучча айаннаан иһэр. Москваны учит. Төрүт аатын да билбэт, тугун да билбэт. Ону хуруну хурунар. Диктофоҥҥа еще можешь сказать или Хуруннар айаннаан. Тугу да билбэт уонна айаннаан иһэр. Уонна Магадаҥҥа тиийэн иһэбин. Уонна ди кэлэн иһэммит Ионовка ыртыгыт да холобура. Бу аат өтө турдубут. Ионов холобура үрдээх эмиэ биһиэхэ бу Василий Петрович Саалыгаттан нэһилиэкпит бэйэтин достояниета дэнэ. Ол холобура онтон былыргы Симен оҕонньор мындыр оҕонньор, өйдөөх баай оҕонньор үүт халбиыр оҕотун ылбаҕайын көрөн Художественнайга үөрэттэрэ биэрбит. 2 сыл үөрэммит, онтон 2 сыл үөрэнээһигэр бэйэтигэр олорон үөрэммит. 4 сылы быһа үөрэнэн баран төрдүс сылын бүтэһигэр сайын били вольнайын ылар кэмэ буолар дии, көҥүллэнэр кэмэ буолар бата. Всеволод Иванович ол Ионов ол ыларыгар киниэхэ эргэ тахсар, эргэ тахсар. Онтон пока кинини губернияланнар Дьоксуга көһөрөллөр пока. Ол кини үөрэттэригэр оҕотун, Сиимэн оҕотун үөрэттэрэн элбэх киһини үөрэппит. Онтон сыыйа-баайа бу Байаҕантайдан манна бастакы оскуоланы арыйбыттар. Былыр. Бастаан биир кылаастаах оскуоланы арыйбыттар, онтон икки сылыгар, үһүс сылыгар икки кылаастаах оскуоланы арыйаллар. Байаҕантайдан бэйэлэрэ, ол Бэхээнтэн диэн бүтүннүү барыта Байаҕантай улууһа диэн булла. Онтон дьэ ити сэбиэскэй Социалистическай олох кэлэн ол большевизм, бандитизм барыта тохтоон сыыйа-баайа көнүүтүгэр биһи Тааттаҕа киирэн хаалабыт. Тааттаҕа иккитэ киирэбит биһи. Холобура онньо киирэммит Таатта Таатта оройуона буолабыт. Бастаан оройуон буолабыт баттан. Оройуон кэнники буолар. Оройуон буолар 30 сыллаах. 30 сыллаах оройуон, онуоха дылы, онуоха дылы 30 сыллаах оройуон буолар буллай. Онтон дьэ бу холобура билигин ити Ленини көрөөрүнэр буллаханна Лениммит бу Россия билигин соҕотох биир оскуола бар Ленин. Онон ити суолу холбоотоххо, ол Мария Николаевна Андросова Ионова эрин кытта Санкт-Петербурга баран, Европаҕа. Улахан киэҥ хайдыылаах эйгэҕэ бастакынан олоҥхону, алгыһы тойугу иһитиннэрбит сахастан бастакы уонна сахаттан соччоҕотох дьахтар буолар. Ол сылдьан аны сэрии кэмигэр оҕолоро утары бараллар, былааһын дьиҥинэн икки оҕото киэн биир оҕото хаайыыга өлөр, биир оҕото ытыллан өлөр. Ол үрдүнэн туотун һэн бир санаатын туппакка һэн бир эрин музейын туппутунан Казахстаҥҥа көһөр. Ол көһөн онно икки үлэ тэрийэр. Учуонай степеннээх үлэ. Уһук хоту оройуонугар кылгас сайыннаах оройуоннарга кыһыҥҥы киһи сиир киһиэхэ туһалаах үүнэр, сиргэ үүнэр аһы хайда үүнэрин хаһаанарга диэн. Онтон буллаҕына Кэбээйиттэн төрүттээх Мунтаар Дьүөсүтэ икки кинигэ таһаатар. Онон Олюга Лэхэдээхэй саха иһигэр да сахаларга да Лэхэдээхэй ол түөтэ эми эми дьахтар, аха дьахтар таһаарар. Иэн Лэхэдээхэй дьоно билигин да бааллар. Эрихана Эринене кэлэн манна өссө хайабыт эбит. Ионова кэлэн оҕуруот үүннэрэн барбыт эбит. Ити тугу хаппыыстаны, оҕурсууну, туохтары, тепличнай туохтары мен бардым. Даже манна кэлэн барыылакка эмэ кэлэн хайыы түөсүр. Үүннэрэн барбыт эбит. Манна эрий чугаһаата хайаата бу эби аҕалык манна хаһана күтэр диэн үөрэтэн барбыт эбит кэлэ. Өссө историята өссө улаха ити туохха Ворошиловка турар дьытааҕа. Ол тугар булланытын Унаровка бар ити туохтара. Туох бар ити кэннигэ сылын туохтара дааннайдара. Чечите ди. Онтон лыхын саколора киниттен Уйба Ивановичта. Толиһин хомуйуохха Дьиҥинэн балтабаар быһылаа ити Ионов кэлин бу Василий Петровичтаах ол Москвада кытта Ионов оҥороһуспут эти. О, туох эти была? Проект это был. Ыйыппыта дии. Была дьута. Пока чумпуран тура. Пока чумпуран тура. Его, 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 потом Ионова. Мария, Мария Ивановна. Андросова. Андросова. Она ладаха чулуу дьоннор ол Симен оҕонньор мындыр өйөһүккэтин былыргы баай оҕонньор. Кини ол үөрэттэрэн оҕолору оҥорор уруйар да буоллар диэбит. Сахалартан биир доктор биологическай областыгар. Ону оҥоруохха наада диэн. Кэлэн ону ыскыырыга дьэ кэпсээн түһэрэн, аартыктар айахтарын көрдөрөн, манна бэлиэтээн кэбиһиэххэ наада ити фиксируйда диэн көрдөһөрү. Биэхэ билигин Уолбаҕа Василий Петрович саҕалаабыт үлэтэ бар. Эһэ аҕалар дьэ оскуолалар ыытта. Төрүччүнү аҕалаа. Бастаан тохто Юнова туһунан хайдах хайыха. Ити Чөркөөх музейыттан биһи Елизавета Ивановнаны уонна Изабелла Яковлевна кинилэр иккиэн Санкт-Петербургка бараннар бу Ионова антах Санкт-Петербурга үлэлии сылдьан үлэлээбит үлэлэрин туохха архыыпка хараллаһаталлар. Ол онно баран командировкаланан бараннар баран үлэлээбиттэрэ. Бараннар элбэх материалы булбуттара уонна өссө даҕаны материал бөҕөтө хаалла диэбиттэрэ. Маны кыайан успейдаабатахтара кинилэр. Кылгас бириэмэ баран кэллэхтэрэ дии. Ону баран сүрдүк хайыха бар этэ. Онно үтүмэннээх элбэх төрүт үөрэтиллибэтэх материал бөҕөтө онно именно бу Мария Николаевна Ионова үлэлэрэ онно сыталлар, хараллар. Оны ити, ити үлэни өссө сөргүтэн бу Мария Николаевна үлэтин өссө хостон таһара киһи өссө туора тахсыыбыта булуу дьиһанныбыт. Онтон бу биһи холоро нэһилиэк бэйэбит бюджеппитинэн те хайатахпыт тэрийбиппит. Дьигинэн арыйда улахан тэрилтэ ыркуочера сиин хайдары көрдьөтөр киһи, астарар киһи. Ана Санкт-Петербурга РГО архивыгар онно Го архивы диэн дьаҕада дойду баар Георгий Юрьевич, билигин Ленин памятнигы билдьэҕит диэтигит, уонна ити Михаил, быраатым Михаил диэн дьаҕыт, уонна бара диэн поворуттаатаххытына, Петрович, этийдэ, кыайыы 15 сылыгар Ана бэлэх ытык бэлиэ оҥордубут. Мегафон, мегафон Ити балаҕан, ити балаҕан көстүүтэ ити ити өйдөбүлэ маннык. Ойостаммыт оҕо саас оҕуһу сиэтэллэр. Кэлии кэмҥэ. Оҕо суханы тардар, эһэтэ тутайар суханы. Кэннигэр ийэтэ да, эбэтэ да, эдьиийэ да, курдьа да бурдук ыайар. 75 сылыгар адьас бу эһэлээх Саха сирин олоҕор анаан оҥорбут. Адьас өйдөбүлүн инне бир да һэрии темата суох. Һэрии темата диэн 75 сылын өйдөтөр хурук эрэ бар. Оны үрдүгэр кыйы 75 сылын оҥорбут. Турарбытта диэн көрө эбит поворокка. Егорова лектатастан. Түүн уоттаатыбыт. Түүн умайар. Оны балаҕан маһана тахар. Тохтаах болуохтаах. Сыаннаах Дарьята музей тыла. Чөй кисе кыһы. Биһи даяркабыт Даша. Москва ыыппыт оҕолор. Хотото Москва чугас этэ. Булар Онон ону көрүөххэ наада темалары. Манна бэйэтигэр туспа манаах бөһүөлэк курдук туран хаалбаккына баар буолуохтаах барыта. Манна артык этэ, манна суох этэ диэн. Онно те ол били биһи темабыт систематизация истории диэн буолан хаалбыт. Бу Хаха роль Якутия своим Дальнего Востока. Онно Хаха эриттэн барыта аһыллыбыт буолан историябыт системаланан Онтон антах буллаҕына сорох кыраайга уоласка тиийдэххинэ Ол Хабаров Дьокуускайта кэлбитин туһунан суох буйбаттар. Хантан эрэ казак Хабаров кэлэн дьэ сир туохтаан ол сэриилэһэн ылбыта хайаабыта диэн баар. Ол Дьокуускайта төрүт өссө төрүт диэн бу саха киһитэ этэ дии. Ол Хабарова. Омугуна хахат Холобур инньэ диэн. Ону оннук суох. Онтон Камчатка диэтэххэ Петропавловск Камчатский историята дьадьаха үчүгэйдик оҥорбут. Ол Беринг тиийэн аан бастаан туох астаҕа дии. Авачинская бухтаҕа куорат тутуллар дии. Хантан эрэ Беринг хараабылынан устан кэлбит, баар Санкт-Петербургтан кэлбит, баар Хабаровскайтан кэлбит буолуо. Туох да холобур кини мантан тэриллэн сахаларынан ситтирэнэн Дьокуускайга түөрт сыл олоро-олоро үлэлээбитэ, оҥорбута барыта Охотскайга тимир бөҕөнү уулларан, туус бөҕөнү туохтаан солеваренный завод игин бөҕө диэннэр. Онно үлэлээбитэ суох буолар. Ону дьиҥинэ Хахайаттан кэллэ Ол туһунан бу дьаһаха эрэ барыта бу Дальний Восток бастакы куората буоларынан барытыттан бары төрүттээх диэн. Ол иһин бу дьэ бу аартыктарбыты көрө сатыыбыт ити хаһан ааспыппытый били туохха дьылпыт дии. Тополинайынан иһин унаҕас сыллаах дьылпыт төрдүн көрөн кээппит манна билигин бу билигин бу маны көрүөхпүт хайын баайаҕа диэтик бу гылы-гылы солох барак көрүөхпүт ол курдук чөкөрөн истэр биһи дьоммут били урукку биһиги үөрэтэллэрин курдук Быдырхан тымныыга токуруйан баран балаҕаннары ыһыппатахтар этэ. Аан дойдуну барытын бу кинилэр баар буоланнар Форт Росска тиийэ, Ситкаҕа тиийэ Сэмэн Америка элбэхтэ дьүө киһи барытын билэр. Барыта бииргэ сылдьыһан, онно үлэлээн-хамнаан, тоҥон, ыалдьан, үлээн-сүтэн тэҥҥэ билбит. Онно ити ол холобур билигин ити Николаевич Намур тиийдэххэ биһи куораппыт Дьокуускайтан туохтан олорбут диэн. Ити билэллэр курдук гынан баран саҥаттаан дьэ бу осознавайдылар бу дьэ кырдьык оннук эбит. Отону ыланнар кинилэр историялары киллэрэллэр киллэрэллэр. Онно аны Николай Стамамори бастакы тутуллуу дьиэтэ балаҕан, аха балаҕан эбит. Ону буоллаҕына эмиэ исторический парк ол Невельскойга биир штурмана үксэн суруйар был. Бириэһит диэн киһи бу бастакы дьиэбитин туппута, нуучча дьиэтэ буолбата хаха балаҕаны тутан кээспит. Муостата оһоҕун оннугар көмүлүөк турар крысы бегает дии. Үҥсэр буолар. Онтута бастакы дьиэ Николаевскай хаха балаҕаны буолар. Ото билинэллэр да? Ото билинэр буолар. История документ историческая рапорт. Бар булла дьэ. Мен бұның тарлаға дьоннор эбит. Киһи оны ахтаҕына киһи көхсө дьылылыр да. Ото буоллаҕына аны ол киһи сүрүпсэ кыһын ортото. Дьэ хүлбаҕыс сүгэ кэллэ диир. 14 сүгэ сахалар оҥорбуттар диир. 14 сүгэ хаачыстыбата мөлтөх бу урутта кэлбит сүгэлэр үчүгэйдэр диэн Ол аата сахалар биһиги онно эмиэ сүгэ оҥорор эбиппит. Тоҕо эрэ буолбатах диэн холобур. Ол ону туһунан ол оҥорор хаҕана ким да докуменнаабатах буолла. Şimdi bu канаатаҕына бэйди исторический документ буолатах. Тахтарыттан биллэргэ ол буолла Николаевскайдар эппиттэрэ биһиэхэ балаҕаны кэлэн тутан кулуннулар. Онон манна Рахлеев Банюк Иван Федотович казак туоҕаларбын барабын диэбитэ. Грант. Аны граны кыайан ылбата. Анараа дьон буоллаҕына туох баар амуул маһа барыта кэлэн кинилэргэ мунньустан баран Японияҕа Кытайга барар. Инньэ гынан мастара буолбут. Маһын баҕас биһи быһаарабыт дииллэр. Без проблем диир. Оны мен кэннигэ сотоҕолоон ыйыппын оттон түннүгэ гине ну маннык диэп это тоже наша проблема. И дьоннор кэлip тутан эрэ биэрин диэбит. Мастер эрэ надо было. Кеси буппугу хавла, бажа. Кеси буппугу хавла. Дебеске будет.